kapachiniji abang ke lapu henlo. Je pini council along inut banghini atum dharna dodam ta. Je PC, PGR, VGR alongle lapen ke Sarmen Phangcho alongle aputhak eviction nangji. Lapen Sarmen Phangcho alongle pen PGR, VGR pachidra. Lake alangtum kopi tong kamathane lake kapati. Sarmen Phangcho alongle abang ke lake Sarthe EM abang Phangcho. Ha? Sarthe. Oh, Sarthe Phangcho. Sarthe Phangcho alongle abang ke hala abang ke EM chechaklo je dak ke lake niphai throksi arni eviction ko. Sitame law and order arideng ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council arideng ave. Si police requisition enlo, police abang ke nangpipedetlo je election aphi le klemlo, eviction lo, court ateng pen klemponpo. Sita non abang ke election na nanglebomlo pu lake election ahut ke netum abang ke lason eviction pine abang ke netum requisition nangpidunde pu amatsi hadak abang ke nangpidunde. Lapen netum Karbi Anglong Autonomous Council pen ketok-etlo. Ladak police force aphan, SP aphan lo pi-etlo. Je netum aphan dak Sarthe Phangcho alongle eviction ji aphan netum aphan requisition nangpi. Lapen PGR, VGR alongle aputhak ke neli waida klarsap si all political party lapen song kedo-an, halaso song kedo-an, organization kedo-an, lapen ke intellectual kedo-an atum aphan neli hadak isi amei phalo Karbi Anglong Autonomous Council. Je phasi PGR, VGR alam penan budi sore chopechoilo, lapen ganutin tame budi sore amethang jongjung ko kethek an amokha, kethek kere atum an tame alangtum song kedo-an tame budi sore chopechoi. Laso ateng pensi kerai abang ke lapu henlo je dak neli mata thengthiplo, je PGR, VGR abang ke lake Supreme Court a-order lo. Lasi Supreme Court order ateng pen PGR, VGR ke lake eviction ave. Sita PGR, VGR eviction pu sita ladak abang ke Langkaijan, Judu Colony, Khan Bosti ka-eviction ason kali. Langkaijan, Judu Colony, Khan Bosti ka-eviction ke hadak abang ke aphai kompik, adon kombo. Dono amatsi haladak ke itum police tame requisition nangpilo ba suri hini suri thom pon sita itum abang ke jokchit, unchitlo, success chitlo. Jeta Judu Colony along abang ke bang suri kethom CRPF lapen battalion lapen ke Assam Police lapen ke Forest Department pangrumpe pen nelitum hadak eviction kedam ahut ke Secretary Mukul Kathar aphan ta Harlong pen var-ak lapen ke hadak OC aphan, Khatkhati OC aphan ke aphu var vang, lata keroilo, nangtum social media along dak laso theklo. Lasi ladak ke aphai abang ke hadak ke pharo kethom ta plengple. Adon ta pharo kethom ta plengple sita non dak abang ke adon lapen ke aphai ke suri kep sose. Lasi suri kep amu aphan kiplung nangji abang ke neli an sita pulo lake kachelem akam kali. Rong roi kejui alam kali lake, it is not matter of jokes pusi neli an si. Lake je ilitum Assam government aphan ilitum pe apran ke chingki nanglang. Athe law and order ilitum arideng ave. Assam government arideng si do. Halatum force nangpidun nanglang. Nangpi pen kroilo pusi lasi eviction unji. Lapen ke bang suri thom phli police CRPF lake, lale ke unji kali. Ladak abang ke penan a-force nangkok. Lasi lake apor nangji. Lasi halaso ta penan KSA pen chenglok. Lapen Angtong Ingti mate nangtum video lang de theklongji pini dharna do abang ta. Hala ta nang ningjelo chiklo jon jon ni un-edet tahai. Sita eviction nang. Oh, eviction nangpo. Sita eviction ni eviction vekpo ke. A-process asembong, apot neli hadak thanlo. PGR, VGR ke lake ka-declare ke British ahut. 1933 aningkan si declare. Lapen ke gazette notification ke 1946. Hala dak ke neli ke hang athekthe la. Lapen ke ladak Assam Grazing Land, mane PGR, VGR Act, laso 1954 ateng pensi endunpo pu laso abang ke kachekroi ke lake 1954, la 1954 alongsi laso gazette notification klanglo, laso ahut abang ke Assam Grazing Regulation Act ateng pensi endunpo pu laso ahut abang ke lake CM ke lake halaso Khorsing Terang first CM. Lapen ke chairman Karbi Anglong Autonomous Council DC da DC lake CS Bose. Latumsi halaso session along cheperailo, laso cheperai ateng pen hala je Assam, laso Grazing Land Act ateng pensi en. Lasi neli an sita pulang, halaso amei ta je lake apor nang lapen ke itum Karbi Anglong Autonomous Council pen ke order pen apipo. Laso neli lam chak ateng pen order ta piklang-etlo. Lapen ke laso order ateng pen ke ladak SOP bonai nangji. SOP mane guideline bonai nangji. Laso guideline kabonai ke lake apor nangji. Lake angsini nini ke chokche. Pen an sita neli clear thanlo. Je Karbi Anglong Autonomous Council along ke ladak ke thang a-documents ave. Non anta ave. Lasi laso British ahut kebikang a-lands a-documents an ke lake isi ke North East ke ladak ke Shillong lo, isi abang ke lake Dehradun along do. Lasi Shillong along ta nelitum lahai a-documents kapariji aphan itum toyal lo lake. Arnisi nelitum lahai ka-survey arong te abang ke labang ke lake nelitum ladak ke Google Map along si en. Ladak abang ke ladak original document abang ke non anta Karbi Anglong Autonomous Council along ave. Non pu kali, lake aphrang aphrang 1951 pen, ba 1951 aphrang council avepin independent longle aphrang a-documents non anta dak ke avedet. Lasi laso ahormu te ri nanglang lapen ke ri-et aphi ladak itum laso PGR, VGR a-documents do hai aphi lapen ke Supreme Court order dolo, laso ateng pen itum PGR, VGR abang ke lake tharli ke tharli vekpo. Lake khang un-elo lake tharlipo. Sir katharliji puta menmen lake ining kipung, ining ithi akam kali mati. Neli waidak klarsa pen ta pachinilo Karbi Anglong arat atum aphan lake aron re pen kedo PGR, VGR along lake tharli. Sita itum SOP bonai. Holiram Terang kipu asonsi ladak ke sia cell